Tere ka minu poolt. Mulle anti ülesandeks rääkida keelekorralduse tulevikust, aga ma räägin hoopis olevikust. Kuna keeleportaalis sõnaveeb asuvas EKI ühendsõnastikus on keelekasutajal oluline roll, siis alustangi sellest, kuidas ühendsõnastik on kujunenud. Nimelt, 2009. aastal ilmus kuueköiteline eesti keele seletav sõnaraamat. See oli teine täiendatud ja parandatud trükk eesti kirjakeele seletus sõnaraamatust, mida ilmus 26 vihikut. Samal ajal aastal 2009 oli juba alanud ka uus töö. Nimelt kuue köite asemel taheti teha üks sõnaraamat, nii öelda laua sõnaraamat. Eeskujuks olid siin inglise Oxford Dictionary ja saksa Duden. Aga töö käigus 2010-ndatel selgus, et tänapäeva vajadustele vastab hoopis veebisõnastik, sest kätte oli jõudnud digiajastu ja veebi mahub piiramatult infot, mida saab pidevalt täiendada. Tegelikult oligi juba aastal 2006 inglise keeleteadlane David Crystal oletanud, et sõnaraamatute tulevik on veebis, ulatuslike andmebaaside kujul, mida saab pidevalt täiendada. Ja niimoodi sai laua sõnaraamatu formaadi asemel meilgi, tähendab jah, üheköitelise ükskeelse sõnaraamatu asemel jõudis kätte ka meil see tulevik ja ilmus keeleportaalis sõnaveeb eesti keele sõnaraamat 2019. Milles siis oligi selle laua sõnaraamatu formaadi asemel saanud põhimõtteks, et kogume ühte kohta kokku kogu info, mis sõnade kohta teada on. Esimesena lisasime seletavale veebisõnaraamatule naabersõnade sõnastiku, eesti-vene sõnastiku info ja põhisõnavara sõnastiku infokihi. Ja 2020. aastast nimetamegi seda üldkeele sõnakogu EKI ühendsõnastikuks. Aga keeleportaalis sõnaveeb asuvad ka oskuskeele sõnastikud, mida haldavad vastavad eriala komissionid koos EKI terminoloogidega. Kõrvutuseks, et kogu info, mis sõnade kohta teada on, koguvad ühte kokku ka sakslased, hispaanlased ja sloveenid, ja sama teevad ka Ameerika ja inglise sõnaraamatu kirjastused. See oli taustaks, kuidas kujunes just veebisõnastik. Räägin nüüd ühendsõnastiku sisust mõne sõnaga lähemalt. Ühendsõnastik on praegu kõige mahukam eesti keele kogu. Selles on 170 000 keelendit. Ja lisaks lühiülevaade sellest, mida ühendsõnastik sisaldab sõnade kohta, on õige kirja info, käänamise pööramise info ja tähendusi on seal. Samuti leiab sealt sünonüüme, näitelauseid, rektsioone, sõnaliike, päritolu infot ja teiste keelte vasteid. Praegu on seal prantsuse ja vene keele vasted, töös on inglise ja ukraina vasted, ja tulevikus ka saksa ja soome keele vastad. Lisaks on ühendsõnastikus veel igasugust infot. Ja kohati võib kasutajale tunduda, et liigagi palju infot. Tegeleme kogu aeg sellega, kuidas teha infot kasutajale hõlmatavamaks. Näiteks osalesime oma keeleinfo teenusega avalike teenuste arendamise programmis, mille tulemusi esitlesime 19. aprillil. Ja praegu on väljatöötamisfaasis ka järgmised kasutajauuringud. Täiendame ja arendamegi EKI ühendsõnastiku pidevalt edasi. Muuhulgas lisame kasutuse uurimise põhjal uusi sõnu ja sõnaühendeid. Näiteks eelmisel aastal jõudsime lisada üle 3000 keelendi, teiste seas korona tõend, klah, viiul ja viies ratas. Ja sellel aastal oleme jõudnud lisada üle 700 keelendi. Näiteks digimuster, käbima ja verbi tuletis. Osa nendest keelenditest on keeles uued, aga teised on lihtsalt alles nüüd sõnaraamatusse jõudnud.
Lisaks on näha umbes 20 000 keelendil nende päritolu infot, lisatud on õssi selgitusi ja tulevikus on plaanis näidata ka sõnade sagedusi, millest praegu saab aimu märgendite süsteemi abil, sest osade sõnade tähenduste juurde on leksikograaf lisanud märgendi harv või vananenud. Siin on näha ka kuva tõmmist ühendsõnastikust. Uuringud on näidanud, et tähendusi otsitakse sõnaraamatust väga palju ja niimoodi on ka tähendused ühendsõnastikus kesksel kohal. Info, mis käib tähendusega kokku, on esitatud tähenduse juures, näiteks sünonüümid ja naabersõnad. Ja see info, mis käib sõna kohta üldiselt, on esitatud tähendusest eraldi, nagu näiteks käänamine või pööramine, mida Eestis samuti sõnaraamatust palju otsitakse. Ja siit kuvatõmmiselt on näha, et raamat on meil vanavene päritolu laensõna. Räägin nüüd EKI ühendsõnastiku koostamise alustest ja keelekasutaja rollist sõnaraamatu töös. Keelekorpustel ehk tegeliku keelekasutuse andmetel on maailma sõnaraamatu töös põhinetud juba 80. aastates alates. Ka EKIs võeti esimene tekstikorpus kasutusele 90. Varem põhineti sedel kartvate EKIdel, mis oma olemuselt on ka just nagu korpused. Aga sinna koguti infot käsitsi ja sinna jõuti koguda vähem infot. Ja aastal 2000 lõpetatigi sedelite käsitsi kogumine, sest see ei suutnud enam võistelda andmete kogumisega arvuti abil. Niimoodi ongi saanud, et tänapäeval on sõnaraamatu ja teadustöö alusteks kasutuspõhine keelekäsitlus ja korpuslingvistika. Kuigi Liina Lindström just rääkis keeleteadusest, siis kordan omalt poolt üle, et kaasaegne keeleteadus on andmepõhine, toetudes empiiriliselt kontrollitavale alusele. Kasutuspõhise teooria peamine uurimisobjekt on tegelik keelekasutus. Keel on paindlik ja muutub, aga keel ei muutu iseseisvalt, vaid inimeste kasutuses, sest inimesed kasutavad keelt, nagu on tõdenud arvukalt keeleteadlasi. Sõnaraamatu kindla piirilisus aga ei aita väga kaasa keele paindliku olemuse mõistmisele. Eriti pabersõnaraamatu formaat võib jätta mulje, et keel on fikseeritud. Korpus on autentsete tekstide kogum, mis kajastab võimalikult hästi oma aja keelekasutust ja keele seaduspärasusi. Ja korpuslingvistika omakorda ongi korpusest pärinevatele andmetele toetuv keele uurimise viis. Kõrvutuseks tõin siia ühe artikli, mis käsitleb seda, miks googeldamine ei ole hea teadustöö alus. Ja sõnaraamatu töös tulevadki kasutuspõhisus ja korpuslingvistika mängu niimoodi, et me arvestame EKI ühendsõnastiku koostades digiajastu võimalust tekstikorpusi analüüsida. Need kajastavad paremini kui iial varem tegeliku keelekasutust. Esitan siin juures valiku teadusartikleid, kus me oleme keelekasutaja keelt uurinud. Need on aidanud EKI ühendsõnastiku täiendada ja arendada. Näiteks oleme kirjutanud kollokatsioonidest, sõnatähenduste normimisest, sõnaliikidest, paronüümidest, võõrsõnade tähendustest ja liitnimisõna moodustusest. Tulekul on veel sõnaliikide kohta, sõnadest vanilje, Eesti oma sõnade tähendustest ja võõrsõnade kuju muutumisest. Keelekasutaja, ehk eesti keele puhul eesti keelt kõneleja, tuleb sõnaraamatu töös mängu ühelt poolt nii, et ta kasutab, sealhulgas kirjutab keelt ja meie keeleekspertidena analüüsime eesti keele korpust. Ja teiselt poolt siis, kui ta vajutab sõnaveebis tagasi side nuppu, võib küsib midagi keelenõust. Keele uurimise juures, ma räägin siin sellest esimesest poolest, et keele uurimise ja analüüsimise juures tuleb meile teadlastena oma emakeele tunnetus kasuks ja andmete tõlgendamiseks on seda ka vaja. Aga oma keeletunnetust ei saa andmetega segamini ajada.
Nimelt näiteks sõnade sagedusi ei saa iseenda seest leida. Saan oletada, et sõna, mida ma olen rohkem lugenud või kuskilt kuulnud, on ka keeles sagedasem. Näiteks verb olema, mis on korpuses kõige sagedasem sõna, esinedes 114,8 miljonit korda. Aga näiteks minu tutvusringkonnas on sagedasti käibel sõna õõnesvorm, mis esineb korpuses 87 korda. Ja seega saab teha järelduse, et keelekasutajaskonnas üldiselt see kuigi sage sõna ei ole. Mõõtmistulemused ehk andmed muudavadki kvalitatiivse, kvantitatiivseks, ebamäärase täpseks. Aga korpuse analüüsimine ei tähenda ainult arvude kokkulugemist, nagu sõnasageduste vaatamist. Tulemusi tõlgendatakse ka kvalitatiivselt, ehk keelenähtustele, nagu näiteks kollokatsioonidele või süntaksile, otsitakse põhjuseid ja antakse selgitusi. Lähen nüüd natuke rohkem süvitsi ülevaatega korpustest, ehk andmebaasidest, mis keelekasutaja keelt registreerivad. Nii maailmas kui ka meil on korpuseid koostatud väga eri aegade tekstidest. Eestis on varasema keele kohta näiteks vana kirjakeele korpus, tigari Eesti artiklid ja Eesti kirjakeele korpus. Aga korpuseid on koostatud väga erisuguste eesmärkide jaoks. Näiteks on olemas ka EKI piiblitõlke ajalooline konkordants. Tänapäeva keele kohta on kõige mahukam korpus Eesti keele ühendkorpus. Sellele pääseb ligi korpuse tööriistaga Sketch Engine. Sketch Engine ongi suuresti selleks loodud, et abistada sõnaraamatu koostajaid. Aga oma arvukate võimalustega aitab see ka kõiki teisi keeleuurijaid. Nüüdseks on EKI ja tarkvarafirma Lexical Computing koostöösse valminud 4 versiooni ühendkorpusest. 2013, 17, 19 ja 21. Teengi järgmiseks ülevaate uusimast ühendkorpusest, mille kohta ilmub Eesti rakenduslingvistika ühingu aastaraamatu juuni numbris EKI korpuse ekspertide Kristina Koppeli ja Jelena Kallase põhjalik ülevaade. Nimelt sisaldab ühendkorpus 2021 tekste alates 90-ndatest kuni tänapäevani. Seega saab tänapäeva keelt uurida umbes 30 aasta lõikes. Korpus sisaldab 2,9 miljardit sõnet. Ja siit on näha, et sõnaraamatutesse jõuab praeguste võimaluste juures eesti keele sõnavarast üsna väike osa. Aga nagu sõnaraamatusse, nii ei jõua kõik sõnad ka korpusesse, sest paljud sõnad jäävad kinni tasulistesse uudistesse ja autoriõigustega kaitstud teostesse. Üldistatult öeldes sisaldab korpus kirja- ja kõnekeelt, kirjandus- ja teaduskeelt, üld- ja oskuskeelt. Korpuse koostamisel ongi seatud põhimõtteks tagada võimalikult lai tekstitüüpide ja keeleregistrite esindatus. Suurimad algkorpused on küll tänu kättesaadavusele veeb, uudisvood ja eestikeelse Wikipedia artiklid, aga algkorpuseid on koostatud ka avatud lähtekoodiga teadusartiklitest, aime- ja ilukirjandusest ja esindatud on ka koondkorpus, seal hulgas tasakaaluskorpus. Täpsustuseks ütlen, et kuigi veeb on ühendkorpuse kõige mahukam osa, siis ei jõua mitte kõik tekstid, mis on veebis ühendkorpusesse. Sest tekstide kogumist alustatakse veebilehtedelt, milles ollakse varasema kogemuse põhjal kindlad, et need sisaldavad kvaliteetseid tekste. Ja kui tekstid on kokku kogutud ka mujalt veebist, siis kõigepealt kontrollitakse need automaatsete meetoditega ja eemaldatakse masinate loodud ja teistes keeltes kirjutatud tekstid. Ja seejärel vaatab veel suure hulga tekste üle keelt emakeelena kõnelev inimene, kes eemaldab siis veel sinna jäänud allikaid, mis sinna ei kuulu. Ja jõuan kirjelduseni ühest näitest, kuidas keelekasutaja on keelega toimetanud, kuidas keel on korraldunud. Tegin selle
lühiuurimuse läbi tänase ettekande jaoks, et ilmestada, kuidas üks uurimus võib kulgeda. Püstitasin hüpoteesi, et verbi sarnanema reaktsiooniks valitakse tänapäeval kaasaütlevad ja alaleütlevad käänet ühe palju. Alustasin uurimist Sketch Engine'is konkordants otsinguga, mis näitab otsitavat märksõna lausete sees. Näha on ka allikad, kust need laused pärinevad. Ja vaikimisi näidatakse allikaid kronoloogilises järjestuses. Aga juhuvalimit on vaja selleks, et keelendit analüüsida ja selleks saab lauseid segada. Ja kuna hea teadustöö üks aluseid, ühed alused on andmete kontrollitavus ja analüüsi korratavus, siis iga uurija saab lauseid segades alati samad tulemused, nii saab analüüsi täpselt samade andmete põhjal korrata. Nii siis, mina analüüsin siin 150 lause juhuvalimit. Sellest esines kaasaütlevat käänet 98. lauses, alaleütlevat 47. ja tuli veel paar asja välja, millest ma siin ettekandes ei räägi. Vaatasin ka allikaid, kus need laused pärinevad. Ja seal olid näiteks kirjanduse allkorpus, Wikipedia artiklite allkorpus, ka koondkorpus, mis jäi slaidile lisamata. Ja ootuspäraselt palju allikaid oli veebist. Aga vaatasin lähemalt ja blogide kõrval olid esindatud näiteks Autoleht, Horisont, Novaator, Sirp, Vikerkaar ja Õpetajate Leht. Esimesed mõtted olid siis sellised, et verbi sarnanema reaktsiooniks valitakse mõlemad käänet. Ehkki kaasaütlevat käänet paistis esinemat rohkem kui alaleütlevat. Tähelepanu siiski äratas see, et allikad olid rohkem toimetatud tekstidest kui mitte toimetatud. Mis võib omakorda olla seotud sellega, et keelekorralduses on antud soovitus kasutada verbi sarnanema reaktsiooniks kaasaütlevat käänet. Hakkasin siis tausta uurima ja oma kodusest raamatukogust leidsin esimese allikana Elmar Muugi väikse õigekeelsus sõnaraamatu 33. aasta väljaande, kus on siis täpsustatud, et sarnanema millegagi. Tänan siin kohal Sirje Mäearu, kes leidis reaktsiooni täpsustusega Muugi ja Tedre õpikust, mille esimene trükk ilmus aastal 30. Aga kuna mina olin juba võssia hakanud uurima ja seal täpsustab nurksulgudes olev lisandsõna juurde kuuluva sõna tarvitusviisi lauses, siis hakkasin vaatama Digari Eesti artikleid. Ajavahemikuks valisin 30-33, sest selleks ajaks võis olla juba välja kujunenud see tarvitusviis, mida Muuk võis siis esitas. Vaatasin 100 lause juhuvalimit, millest selgus, et 95. lauses oli hoopis alaleütlevas käändesreaktsioon ja 5. lauses kaasaütlev kääne. Nii siis võiks teha ühendkorpuse ja digari juhuvalimite järgi järelduse, et keelekasutus on paindunud kaasaütleva käände poole selle sajandi jooksul, kui keelekorralduses on soovitus püsinud. Aga ka alaleütlev kääne on endiselt elujõuliselt käibel. Ühtlasi on see ilmselt sellepärast nii, et reaktsioonist selle verbi puhul ei sõltu tähendus. Ääremärkuseks mainin, et Johannes Aaviku õpikus tähendas sarnanema sarnaneks muutuma ja tähenduses sarnane olema pidas tema paremaks kasutada verbi sarnlema. Ja seda just nimelt alaleütlevas käändes, mitte kaasaütlevas, nagu tahtis ametlik keel. Sellepärast, et Aaviku hinnangul annab alaleütlev kääne ilusama ja mugava reaktsiooni ja on kooskõlas ka vastavate sõnade reaktsiooniga mitmes teises keeles. Nii siis, lumepall muud kui veeres. Mulle hakkas tunduma, et nende juhuvalimite põhjal ikkagi ei saa põhjapanevaid järeldusi teha. Seega kasutasin spetsiaalset korpuse päringu keelt ja uurisin sealt asja. Täpsustan, et kõigepealt vaatasin selliseid lauseid, kus reaktsiooniline laiend esines vahetult verbi kõrval, kas siis ees või järel.
kuigi kaugemalt saab ka otsida, siis see tooks kaasa müra, mida tuleks käsitsi eemaldada. Näiteks võib lauses esineda kaasa ütlevas käändes sõna, mis ei ole selle verbi reaktsioon. Ja ma arvasin, et võib-olla sellest piisab, et järeldusi teha. Ja erinevalt konkordantsotsingu juhuvalimist tulidki natuke teised tulemused. Kaasa ütlevad käänet esines üle 6000 lauses ja alale ütlevad ligi 5000. Aga siis mõtlesin edasi, et ikkagi verbi reaktsioon ei esine otse tema ees või järel. Ja kontrollisin oma konkordantsotsingu juhuvalimi üle, mille 150 lausest 98 asus reaktsioon verbis kaugemal. Seega tegin järelduse, et reaktsioonilise laiendi konteksti tuleb siiski laiendada ja müra käsitsi eemaldada. Nii siis taipamised selle pinnalt olid, et kuigi konkordantsotsingu juhuvalim on sõnatähenduste uurimise puhul asjakohane, sest sõnatähendusi ei saa automaatselt leida, vaid sõnakasutust kontekstis tuleb tõlgendada, siis reaktsiooni uurimiseks on korpuse päringu keel tõenäoliselt parem variant. Sellegi poolest oleneb tulemus väga paljust, seal hulgas otsingu detailidest. Nii siis see lumepall muud kui veeres ja veeres ja sai selgeks, et esialgu väga lihtsana näiv uurimus tuli välja, et see on hoopis keerukas. Aga korpuse andmete analüüsimine ongi keerukas. Tulemused ei ole enne uurima hakkamist üldsegi mitte selged ja ammugi mitte teada. Ja lõpuks see lumepall veeres nii suureks, et taipasin, andmeid tuleb edaspidi lähemalt uurida. Aga sellegi analüüsi järeldusena võiks öelda, et eesti keel ja selle uurimine on äärmiselt põnevad. Ja kui nüüd kokku võtta kogu oma ettekanne, siis on keeleportaali sõnaveeb tema 3 aasta ja EKI ühendsõnastiku tema 2 aasta jooksul palju edasi arendatud. Sest erinevalt pabersõnaraamatust saab veebisõnastiku täiendada pidevalt, suisa iga päev. Kuigi esmajoonesse võib olla harjumatu, et sõnastiku koostatakse meie kõigi silme all, siis niimoodi see digiajastul käib, nii meil kui ka mujal, ja see on ainult üks märk sellest, et eesti keel elab ja käib ajaga kaasas. Ja lõpetuseks, kas keele kasutaja korraldab siis keelt? Jah, mõnes mõttes küll. Ta korraldab eesti keelt iga päev, kui ta seda kasutab. Ja meie keeleteadlaste ja keelekorraldajatena uurime seda keelekasutaja keelt. Me tõlgendame ja analüüsime keelekasutust ja kirjeldame seda siis üldistusi tehes EKI ühendsõnastikus. Mõningatel juhtudel jagame ka soovitusi ja selgitusi. Aga kuigi soovitusi on aja jooksul ikka antud, siis see, kas keelekasutus nendest ka muutub, sõltub üksnes ja ainult keelekasutajatest endist. Ja lõpetuseks kutsun meid kõiki üles avaldama oma tekste avalikus veebis, sest nii jõuavad need ka korpusesse. Siin on näha allikad, millel ma oma ettekandes põhinesin ja tänan kuulemast. Aitäh sulle selle ettekande eest ja alustame kohe ühe veebiteel tulnud küsimusega. Küsitakse, mida peate silmas kvaliteetsete tekstide all, mida võetakse korpustesse analüüsimiseks? Ehk mis siis on need kvaliteetsed tekstid? Äkki sellele oskab Kristina Koppel, korpuse ekspert, hoopis paremini vastata. Aitäh, Liidia! Ja tähendab, korpuses ikkagi suures osas on perioodika artiklid näiteks, ehk siis näiteks Postimees, Õhtuleht, ERR ja nii edasi, kodulehed, ministeriumite kodulehed ja nii edasi ja loomulikult ka blogid, inimesed peavad blogisid, et need on ka, aga ka foorumid, et nende puhul juba läheb natukene, noh, keelekasutus võib seal muutuda rohkem selliseks kõnekeelsemaks, aga jah, et
on need masinad, mis koguvad korpusi, nemad juba ise või need programmid oskavad tuvastada juba neid veebilehti, kus on keelekasutus on kahtlane ja siis samuti see käsitsitöö aitab puhastada korpust nendest ebakvaliteetsetest tekstidest. Need on enamasti masin genereeritud. Nad näevad välja nagu eestikeelne tekst tegelikult, et isegi kui eestikeelt emakeelena rääkiv inimene vaatab neil otsa talle ja ta ei süvene sisusse, talle võib tunduda, et see on eestikeelne tekst, aga tegelikult on seal täielik jama, et jah, see on suur töö, nende tekstide tuvastamine. Kas saalis on veel kellelgi küsimusi? Jah, palun Helle Metsleng. Ma olen ennegi nagu avaldanud arvamust, et vaat siin selle ühe poole korraldamise ja teise poole uurimise vahel oleks hädasti vaja sellist ühendavat lülikeele korraldamise teooriat arendada. Et küsimus Liidiale, et kas oled sa leidnud mingid sobivad teooriat maailmast ja kas sa seda oma doktoritöös ka arendad? Lühike vastus, jah. Rõõm kuulda. Kas on veel küsimusi või kommentaare? Meil on veel minutikane aega. Ja palun. Ma saan aru, et nüüd siis ühend sõnastik on siis alus, kõige alus, mis peaks siis olema tulevane õss, et paberväljaannet vist ei tule õssist, mis nagu teoreetiliselt peaks olema. Minul sellised andmed ei ole. Aastal 2025 või kuidas selle paber välja andega siis jääb? Sest et ma küsin seda sellepärast, et minul on olnud tegemist üks jagu probleemidega, kui on näiteks õigustõlge ja siis on vaja vaielda, et kas nüüd see sõnakasutus on õige või vale ja mis on siis aluseks. Ja ne on olnud aluseks 2018 ilmunud õss ja selles olevad nii ortograafia, sõnatähenduslikud kui ka muud variantid. Mis saab edasi, kui nüüd paberväljaannet ei tule, millele siis esiteks ütlen, et minul ei ole andmeid, et paberväljaannet ei tule. Ja teiseks mulle tundub, et õigustõlke probleemid ei ole minu pädevusvaldkond. Ma lihtsalt tahtsingi teada, et kas paberväljaannet tuleb või ei tule. Õssist. Mis siis, et seda kogu aeg ühend sõnastiku kogu aeg täiendatakse, aga ühel hetkel nagu peaks olema selline joon alla tõmmata ja siis lähme edasi. Et kui keegi oskab siin vastata, siis ma oleks väga tänulik sellest. Aga äkki tahab Eesti Keele Instituudi direktor vastata sellele küsimusele? Arvi, kas sa tahad vastata? Võin ja aitäh küsimast, et see on üsna keeleväline küsimus, et kas tuleb paberil või mitte. See sõltub esmajoonest sellest, et kas eksamid, põhikooli ja gümnaasiumi eksamid 25. aastaks on jõudnud eesse või mitte. See ei sõltu meist, see ei ole isegi mitte teada veel. Plaanid on, et nad jõuavad eesse ja sel juhul ei ole vaja välja anda paber kuju. Ja kui ei jõua, siis meil on probleem. Aga selleks, et kontrollida, missugune on õige kasutus õigustõlkes, selleks on hoopis teistsugused meetodid. Seda ei vaadata õssist, ammugi mitte ei ole seal oluline, et kas see õss on paperil, papüürusel või veebis. Hästi. Ja... Ja õiguslike vaidlustega loomulikult arvestame ja see tuleneb kirjakeele normi kestastamise korra määrusest ja see, et ta peab just nimelt paperil olema, see ei ole üldse kuidagi asjakohane. Kirjakeele normi alus on õss, mitte paperis. Õss kui niisugune. Nii, ja nüüd palun Karl Pajusalu. Lühikene kommentaar, mis tegelikult selle küsimusega haakub, et ma arvan, kui just räägitakse see 2025, siis küll oleks tore, kui tuleks tõesti üks, selle nimi ei pea enam olema õss, aga mingi eesti kirjakeele sõnaraamat, mis fikseeriks eesti keele sellisena, nagu ta on nüüd 500 aastat pärast eesti kirjakeele algust. See oleks küll tore.
Ja Karl, ma võin kinnitada, et sellised fikseeringud hakkavad tekima igal aastal. Nii et, aga nad on veebikujulised, et me teeme igal aastal sellise väljavõtte eesti keele võt selle aasta seisust. Aga 500 on väike diskussioon. 500 on nii suur juubel, et üks ilus raamat arvestades, et kirjakeel nagu raamatukultuuri arendaja ka on olnud, kuluks ikkagi sellel aastal ära vist. Jah, aga praeguse seisuga siis see, ma ei kujuta, et mitme köiteline see tuleks. Aga no siis teeme. 10 köitelise, 15 köitelise. Vaatame. Lugupeetud salis olijad ja kes kuulavad meid, võibolla kõigine ei ole jõudnud see info, et praegu ei ole üldse paperit. Ma ei räägi sellest, et kui te siin mitme köitelist asja mõtlete üldse ja juba üle 1000 on tiraaž, siis te peate hakkama kohe täna tellima. Aga nüüd aitäh kõigile, mulle väga tore, et meil läks diskussioon käima, me saame seda jätkata kohvipausil. Täname veel kord Liidiat. Thank you.